Iskaz zaštićenog svedoka koji je verovatno snimljen iza zidova ovog zdanja uzburkao je domaću javnost i u njenu žižu vratio već poprilično skrajnutu i zaboravljenu temu vađenja i trgovine organima zarobljenih Srba na Kosovu. Ako javnost nije potrebno uznemiravati oko tranžiranja živih ljudi kako bi se prodali u delovima, onda oko čega treba uznemiravati javnost? Ono što je sramota je što neki deo javnosti i kod nas i vani nije dovoljno uznemiren. Način na koji je taj svedok govorio o tome, to je suviše nekako naivno. Ti zahvati ipak zahtevaju neku veću stručnu, da kažem, kvalifikaciju i to nekako dovodi u sumnju celu tu priču. Što se tiče Vekarićevih sumnji da će međunarodna zajednica da prihvati ovo svedočenje i da onako krene intenzivnije u istragu, ja se tu s njim potpuno slažem i idem dalje od toga, ne jedan korak, nego nekoliko koraka i tvrdim da od toga neće biti apsolutno ništa. Alltså c'è l'altro è pastruana, vedi? Ma tregoj, fatelo, se nuk kemi koshu. Po mojë gjatë kur unë para se të filloj e vërejta se nuk është feja, jo, nuk flitet për një shqiptar, po nuk flitet për, po pse e vërejta? Vërejta se në gjatë kur unë ju afrova, a filloj të lëvizte dhe këta fillojnë të kapin më fort dhe të shteljonin. Filloj në gjuhën sërbe, ndim të tërkën. Ndaj Zotit. Kërkoj ndim ndaj Zotit. Zot më ndihmo, mos më preni, mos më mbythi. Dhe sa fillo, pashi që isha ushtar i ri, isha nën urdhër. Tu që kësë. Dhe ishte një e prori lartë. U desha të filloj. Dhe fillova. Iskaz zaštićenog svedoka koji je verovatno snimljen iza zidova ovog zdanja uzburkao je domaću javnost i u njenu žižu vratio već poprilično skrajnutu i zaboravljenu temu vađenja i trgovine organima zarobljenih Srba na Kosovu. I koliko god je domaća javnost zgrožena naturalistički uverljivim opisima zaštićenog svedoka i učesnika jezivog događaja, strane pravosudne institucije i političari zaduženi za istragu ovog zločina gotovo da nisu reagovali na ponuđeno svedočanstvo o nezamislivom užasnom zločinu nad Srbima. Umesto posticanja daljeg iznošenja podataka i zahteva da se optužbe temeljno ispitaju kao po komandi od strane domaćih nevladinih organizacija, krenula su osporavanja i sumnjičena, čemu je istini za volju doprinelo i nekoliko ozbiljnih blamaža srpskog tužilaštva za ratne zločine. Mislim da je ova cela, kako da kažem, priča koja je lansirana neubedljiva, sa neubedljivim ciljevima i treba imati u vidu da ipak to narušava taj tok istrage koji se vodi na nekoliko koloseka. Znamo da postoji ta ekipa Evropske unije na čijem čelu se nalazi Clint Williamson, to je bivši ambasador američki koji je bio zadužen za ratne zločine, koji je sad isto na čelu te ekipe Evropske komisije. Oni rade već godinu dana i to rade vrlo, da kažem, bez učešća medija, bez ikakvih izjava. Znači, hteli su da spreče tu vrstu politizacije koju mediji neminovno unose u takve vrlo osetljive teme. Uostalom, to je tema koja nije samo regionalna, nego je svetska tema i Ujedinjene nacije se, čini mi se, kroz ovaj slučaj pokušavaju baviti tom temom na način koja bi uključila u agendu Ujedinjenih nacija, kao što su prethodno uključili sve one teme koje su izašle na površinu tokom ratova 90. godina, pa je ovo jedna od njih isto tako. Kolike su razmere trgovine organima, koji broj ljudi, koje se u tome učestvuje, to je još uvek nepoznato. Mislim da je tu sigurno u pitanju neka šira međunarodna mreža, znači radi se i o bolnicama i o lekarima. To je ovako jedan vrlo složen, da kažem, problem. U njega su uključeni i dodirnuće mnoge strukture, mnoge, da kažem, ličnosti svugde, ali zato upravo zbog toga ne treba na ovaj način
podrivati tu istragu koja je u toku i stalno dobivati neke političke poene na nečemu što je samo po sebi strašan zločin, ali ipak treba sačekati i videti šta je zapravo od svega toga tačno, koje su razmere i koje se involviran u to. I ja sam uvek skeptična kada je reč o dokazima za ratne zločine, jer sam ja izveštavala nekoliko godina sa suđenju Slobodanu Miloševiću i nagledala sam se lažnih svedoka. Nagledala sam se lažnih svedoka u koje je Haško tužilaštvo ulagalo 1.000.000 evra da im obezbedi novi identitet. To su oni svedoci koji su u zamenu za novi identitet, novo radno mesto, novu kuću negde na zapadu, dolazili da svedoče protiv Slobodana Miloševića. Znači, ja isto mislim da svakog svedoka treba vrlo skeptično sačekati. Ovde je problem u tome što nekako akcenat nije dajte da još istražujemo ovu stvar, dajte da sve saznamo, nego je ovde kod gospođe Kandić akcenat niste ovo trebali uopšte da puštate u javnost. To je zaista nedopustivo, jer bih podsjetila da je jako mnogo navodnih dokaza protiv Slobodana Miloševića koje je gospođa Kandić i njen fond dostavili su Haškom sudu, nikad se nisu pojavili na Haškom sudu. Znači, tužilaštvo za ratne zločine je jako mnogo tih priča koje smo slušali od gospođe Kandić potpuno zanemarilo i utvrdilo da su te priče potpuno neuverljive i da se ne mogu dokazati na sudu. Prema tome, ja znam da gospođa Kandić zna da često se pojave dokazi koji u stvari nisu dokazi, to se njoj desilo, ona je slala u Hag dokaze koje tužilac nijedan u Hagu nije ni pokušao da iskoristi protiv Slobodana Miloševića. Treba biti skeptičan, ali kad su ovakve optužbe u pitanju, kad su ovakvi dokazi tu, onda mi se čini da bi ljudi koji se bave zaštitom žrtava i borbom za ljudska prava morali da traže dajte nam još, dajte nam sve što imate, dajte da uznemirimo svetsku javnost, dajte da svi istražujemo i dajte da dobijemo nekog potpuno nezavisnog iz neke zemlje kojoj nije u interesu da Kosovo bude priznato od 150 zemalja sveta. Ja imam određene rezerve prema tom potezu i prema odluci specijalnog tužilaštva za ratne zločine da izađe sa ovim snimkom. Zbog čega? Teorija je da je to urađeno da bi se to vezalo za dan kada prestaje nadgledana nezavisnost, takozvana, na tom okupiranom delu Srbije, na Kosovu i Metohiji. Međutim, da je neko hteo da se taj efekat postigne, onda je to logično trebalo da se uradi jednu mesec dana ranije ili možda 20 dana ranije, a ne da se uradi na isti dan. S druge strane, imam rezervu i prema podatku da srpsko tužilaštvo, specijalno tužilaštvo sa tim svedokom raspolaže otprilike godinu dana. Da godinu dana ima tog čoveka, tog šiptara u bunkeru, da tako kažem, na specijalnoj nekoj tajnoj lokaciji, da ima taj njegov iskaz, da je to potvrđeno, kako Vekarić kaže, činjenično, geografski, vremenski i tako dalje. Zašto se toliko dugo čekalo? Sljedeća stvar, zbog čega je to išlo preko France Pressa, čini mi se, a ne preko domaćih agencija, mada tu neko može da mi kontira, kaže zato što je to ozbiljni adres. S tim se slažem. Srpsko tužilaštvo za ratne zločine, kao u ostalom sve što dolazi sa srpske strane, podleže dvostrukim kriterijumima. U vreme kada su hapšeni od Haškog tribunala najtraženiji Srbi optuženi za ratne zločine, od strane međunarodnih zvaničnika stizale su pohvale i čestitke. Čim se međutim krenulo u istragu i hapšenje osumnjičenih za ratne zločine nad Srbima, Vukčević i njegov tim suočili su se sa obstrukcijom, pritiscima, pa čak i optužbama za pristrasnost. Stoga je i razumljiv strah srpskog tužilaštva da će i u ovom slučaju doći do obstrukcije i zataškavanja. Da li će objavljivanje iskaza ovog zaštićenog svedoka pokrenuti istragu o vađenju organa Srbima i trgovini organa sa mrtve tačke? Pa mislim da neće. Zašto? Ništa. Pa zato što se to i znalo i svi su sve znali. Niko ništa nije preduzimao, tako da naše mišljenje više niko ne uvažava. Mislim da neće. Zašto? Pa ne znam, oni štiti jedan drugog. Sigurno neće. A ne verujem nikako.
ne verujem, suviše su jaki ovi koji su zaleđeni, tako da to ide do Amerike i Nemačke, a tu nema leba. Hvala. Znači ni tako strašni zločini ne mogu da pokrenu ništa. Nema, a pogotovo ako su nad Srbima napravljeni, to ne dolazi u obzir. Pa verujem da hoće, ako ima osnova. Ja lično verujem Carli Del Ponte, ona je to prvo pokrenula, nije bila naklonjena Srbima, koliko ja bar to znam i nekim problemima koji su ovde bili, i verujem napredak u tome. I dobro bi bilo da se to ispita i izvede, procesuira do kraja. Pa nemam pojma, čitao sam malo po novinama, vidim da je to dugo čekalo. To je poznato već 16 meseci, kako je rekao ovaj. Verovatno će da intenzivira. Pa pitanje je da li ćemo mi svojim dokazima moći njih da sateremo u neki ćošak. Ne znam, da li će neko da nas podrži opet na toj sceni. Očigledno čovek govori, bar onako kako izno što sam ja nešto malo samo gledao, nisam puno pratio, govori istinu, govori ono što je on radio, lično što je on radio. Dakle, mislim da bi trebalo da tu bude efekta i da bi trebalo da tome ozbiljno poraditi, jer dokle više mi Srbi da budemo krivi. Isključivo samo mi krivi, nikad više niko nije kriv. Što se tiče Vekarićevih sumnji da će međunarodna zajednica da prihvati ovo svedočenje i da onako krene intenzivnije u istragu, ja se tu s njim potpuno slažem i idem dalje od toga, ne jedan korak, nego nekoliko koraka, i tvrdim da od toga neće biti apsolutno ništa. Zbog čega? Zbog toga što ključne zemlje, ključne sile svetske, na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, su priznale nezavisnost Kosova i Metohije, i ulazeći sada u jedan serijal priča o zločinima koji su činjeni u vremenu kada se Kosovo po znacima navoda borilo za nezavisnost, odnosno kada su Šiptari imali tu oružani ustanak, bilo bi kontraproduktivno za one koji su priznali i tu borbu i proglasili je legitimnim i prihvatili nezavisnost, odnosno odvajanje Kosova od Srbije. Sada da idu s tom pričom na neki način bi bilo devalviranje svega što su oni radili i možda čak i neko provociranje njihove obaveze da se razmisli na nivou država o činu priznanja, da li to možda treba da se povuče, što je apsolutno iluzorno kod velikih sila. One to ne rade, a ne rade ni one male koje su velike sile naterale da priznaju Kosovo i Metohiju. Tako da i ovih prvi nekoliko dana vidimo da nema odjeka gotovo nikakvoga u svetskim medijima i mislim da od toga neće biti ništa, niti će biti bilo kakve istrage. I ja zameram tužilaštvu za ratne zločine zbog njihovih propuštenih šansi ili gafova, ili zbog toga što nisu bili ni dovoljno delotvorni, ni dovoljno uporni kada je reč o istrazi zločina protiv Srba, ali ova neverica kojom je dočekan svedok mi se čini pomalo suviše politički motivisanom. Dakle, svi oni koji su skeptično ili barem ne sa podrškom dočekali izveštaj Dika Martija, svi ti su dočekali izuzetno skeptično ili još skeptičnije izveštaj i svedoka našeg tužilaštva. Na to moramo da budemo pripremljeni. Srbi su zaista u poziciji onog Jevreja iz Šekspirove drame Mletački trgovac. Srbi, i kad im krv poteče, ljudima se čini da možda to nije tako strašno kao kad je neko drugi žrtva. Mi smo u ovaj vek ušli sa tim strašnim teretom i prema nama su skeptični i, znate, kao što niko nije žalio Nemce kada su proterivani iz istočne Evrope posle Drugog svjetskog rata, tako se nas manje žali. Ali to ne znači da mi treba da to prihvatimo i ja mislim da mi moramo da pokažemo indignaciju i da budemo neosetljivi na skepticizam onih kojima zapravo nije u interesu da to bude istina, a pogotovo im nije u interesu da se takva istina obelodani. Znači, Haški tribunal, to znamo od Carle Del Ponte, se već potpuno kompromitovao. Eulex po meni je potpuno iskompromitovan, isto kao što je bio i UNMIK, zato što nikada nisu nijedan zločin protiv Srba procesuirali ili barem nisu nijedan,
kako da kažem, važniji zločin. Nisu našli ni ubice Srba pre NATO intervencije, ni ubice Srba među Albancima posle NATO intervencije. Prema tome, mi nemamo razloga da verujemo ni Euleksu, ni UNMIK-u, koji takođe nije istraživao zločine protiv Srba, a pogotovo nemamo razloga da verujemo Haškom sudu. Mi smo imali svaki osnov da tražimo da se čak i ad hoc tribunal osnuje samo radi toga. Ja znam da to Amerikanci ne bi prihvatili, ja znam da bi to za Amerikance bilo neprihvatljivo već zbog ove velike kampanje javne podrške Kosovu i nezavisnosti Kosova koju i Amerikanci, i Francuzi i Englezi pružaju, ali mi smo morali da to guramo. Tužilaštvo je već u nekoliko situacija pokazalo tu svoju ispolitizovanost i stavljanje u funkciji nekakve interpretacije onog što se dešavalo. Samo da pomenem slučajeva Ganića i ovog Divjaka, Jurišića. Znači, to su isto slučajevi koji su preuzeti od vojnog tužilaštva iz 1992. 1993. godine bez revizije i bez pravljenja uvida u to koliko su to autentične i adekvatne optužnice. Znači, imalo se za cilj relativizirati odgovornost jedne strane i pokazati da su Bošnjaci počeli rat protiv JNA, i to se jasno vidi iz tih poternica koje su slali Interpolu i naravno u zahtevu za ekstradiciju koji su poslali Londonskom sudu, koji je dokazao sasvim suprotno i pokazao je da se naše tužilaštvo bavilo lažima i lažnim argumentima, i to je, nažalost, u velikoj meri diskreditovalo to tužilaštvo u tom momentu. Međutim, oni su nastavili sa tim u slučaju Divjaka, koji je takođe bio oslobođen sa istom argumentacijom. I uopšte čini mi se da se tužilaštvo da je suviše politizovano i da na neki način ima, čini mi se, funkciju da umanji odgovornost srpskih institucija u ratovima koji su se dešavali na teritoriji bivše Jugoslavije, i da je to zapravo jedna velika mana tog tužilaštva. Kada dobijemo saznanje o tako strašnom zločinu, a vodeće zemlje nam hladno saopšte da će to Euleks da istraži usput sa svojim drugim obavezama, to je već samo po sebi zataškavanje. Dakle, ja smem da spekulišem sada da kada bi se otkrilo da je, ne znam, američke građane neko hvatao, vodio na neko mesto, vadio im organe, ja mislim da bi reakcija bila neuporedivo burnija u međunarodnoj zajednici. Prema tome, sama činjenica da je ovo iskulirano, kako bi klinci rekli, da su vodeće zapadne zemlje iskulirale te podatke, da je Carla Del Ponte to pokušavala da istraži i da ni tada nije imala podršku, to meni govori da je već na delu zataškavanje 10 godina. Znači, ovo se zataškava koliko? 12 godina ili 14. Prema tome, to je verovatno počelo 98. koliko sam ja razumela. Prema tome, to se zataškava od tada. Isključeno je da to Amerikanci nisu znali. Čudo je zapravo što je Dick Marty izašao. Imali smo sreću što je istragu vodio Dick Marty, imali smo sreću što je to čovek čijem se kredibilitetu ne može ništa zameriti. Prema tome, to su naši glavni argumenti i mi moramo da na tome istrajemo. Reakcija domaćih nevladinih organizacija za ljudska prava gotovo da nije nikoga iznenadila. Umesto zahteva da se optužbe podastru dodatnim argumentima i da se istraga intenzivira, usledila je kampanja usmerena na minimiziranje efekata ovog poteza srpskog tužilaštva i države. U očima dela srpskog nevladinog sektora reč je o pukoj politički motivisanoj konstrukciji tužilaštva sa ciljem da se uspori napredak Kosova ka punom međunarodnom priznanju. Način na koji je taj svedok govorio o tome, to je suviše nekako naivno. Ti zahvati ipak zahtevaju neku veću stručnu, da kažem, kvalifikaciju i to nekako dovodi u sumnju celu tu priču. Mislim da se suviše išlo sa tim, da kažem, tim detaljima koji su zapravo pokazali, u stvari doveli do te neuverljivosti čitavog tog poduhvata tužilaštva. Kako jedan čovek obučen, jedan običan čovek koji nije lekar, obučen da zapravo vadi srce nekom čoveku, to je prosto delovalo neuverljivo. Čini mi se da je prosto, što će reći da svaki čovek bi bio u situaciji sa nekom obukom od 2-3 sata u situaciji da sam vadi srce nekom čoveku ili bilo koji drugi organ. Prosto smatram da je to bilo nekako
zloupotrebljeno i da je diskvalifikovalo ceo taj napor da se zbilja otkrije pozadina tog zločina ili tih zločina i da se zapravo da nekakav uverljiv izveštaj o svemu onom što se dešavalo na Kosovu i oko Kosova, nije samo Kosovo u pitanju. Što se Nataše Kandić tiče, naravno prvo se nameće ono poređenje sa uznemiravanjem javnosti koje je ona, po mom mišljenju, tada sa pravom činila kada je prikazala snimak iz Trnova. Znači, kada je reč o ubistvu mladića iz Srebrenice, gospođa Kandić je prikazala snimak, poslala ga u Hag, pre nego što ga je podnela našem tužilaštvu, pre nego što je obavestila našu policiju, u momentu kada nije bilo ni optužnica, ni prijava protiv ljudi. Prema tome, taj snimak je pušten radi uznemiravanja javnosti. Sve što gospođa Kandić radi je zapravo u cilju uznemiravanja javnosti i ja nemam ništa protiv toga. To treba da rade borci za ljudska prava. Oni ne mogu da sede i da čekaju da sud presudi na osnovu podataka. Javnost je potrebno uznemiravati. Ako javnost nije potrebno uznemiravati oko tranžiranja živih ljudi kako bi se prodali u delovima, onda oko čega treba uznemiravati javnost? Ono što je sramota je što neki deo javnosti i kod nas i vani nije dovoljno uznemiren. U svim državama i u okruženju, dakle u regionu i Evropi postoje nevladine organizacije, organizacije za borbu, zaštitu ljudskih prava i tako dalje. Međutim, one znaju liniju do koje mogu da idu. One znaju da ne mogu da diraju u državne stvari, ne mogu da diraju u neke nacionalne konstante tih naroda ili politike tih država. U Srbiji se ne zna, u Srbiji nema tih linija, u Srbiji nema tog otpora. Dakle, u Srbiji može nevladina organizacija da radi šta god hoće. U Srbiji može Nataša Kandić da ode na dan kada je Kosovo proglasilo nezavisnost, da sedi u svečanoj loži i da se vrati u Beograd, da je primi predsjednik države kao uvaženog člana ovoga društva. Nataša Kandić je pre nekoliko dana bila na svečanosti u Prištini, ne Nataša Kandić, nego Sonja Biserko, povodom prekidanja tog procesa nadgledanja i nadgledane nezavisnosti. I ja vam garantujem da je ova Sonja Biserko, naravno i Nataša Kandić, u ovoj državi neuporedivo cenjenija i od vas i od mene i od ljudi koji se godinama ili decenijama pokušavaju da bore za nekakva opšta, nacionalna dobra ovoga naroda. Dakle, to je pitanje politike, to je pitanje inteligencije ovoga naroda, to je pitanje stanja, duha nacije. Dakle, ovde, bojim se da ovde treba kretati sve od gole ledine. Kakve će posljedice imati ovaj potez srpskog tužilaštva, sada se ne može proceniti. Nasuprot skepsi većeg dela takozvane srpske patriotske javnosti, utemeljenoj na gorkim iskustvima prethodnih promašaja srpske politike i pravosuđa i otvorenom neprijateljstvu nevladinog sektora, stoji, čini se, tvrda odlučnost tužilaštva za ratne zločine da se u internacionalizaciji ovog postupka ide do kraja uz pominjanje Saveta bezbednosti i Rusije. Loše bi bilo kada bi ta odlučnost dosegla samo do granice zaoštravanja odnosa sa našim partnerima na zapadu. Mene ne zanima toliko da mi vodimo kampanju, ali me je veoma interesovalo da smo mi pokušali da Diku Martiju pružimo jaču podršku u međunarodnim telima. Znači, naravno da smo mi vrlo pristojno i prema protokolu podržali Dika Martija, ali nisam sigurna da smo se u Savetu bezbednosti dovoljno koristili ruskom i kineskom podrškom da nekako pokušamo da, ako ne nateramo Savet bezbednosti da pokrene posebnu istragu pod okriljem Saveta bezbednosti, a onda barem da nateramo Engleze, Francuze, Amerikance da vetom to spreče. Jer ja mislim da bi bilo teško i Englezima i Francuzima i Amerikancima da ulažu veto kako bi sprečili da Savet bezbednosti počne svoju istragu. Ovo je nečuven, strašan zločin od jedne posebne vrste. Ima puno ratnih zločina, neću da omalovažavam ni genocid, ni zločine protiv čovečnosti, ali ovo je nešto novo i posebno monstruozno i mislim da smo mi kao država i kao domovina žrtava tog zločina se držali previše mirno i trpeljivo. Srpska politička pamet je
tog nivoa da su tu pamet porazili oni koji nemaju ni delić tradicije, ni političke, ni istorijske kao što imaju Srbi. Dakle, i Šiptari, i Hrvati, i Slovenci. Dakle, kogod je hteo u tuči sa srpskom političkom pameću, taj je tu pamet porazio. Tako da ja nemam osnova, apsolutno, ja sam krajnje racionalan čovjek, da očekujem nešto pozitivno. Tu treba da se sastanu timovi ljudi koji znaju, dakle da pre svega se krene od činjenice da se danas i ratovi, sve što hoćete da dobijete, dobija medijski. To sedaju vrlo ozbiljni ljudi koji znaju šta to znači. U tim timovima su iskusni urednici, psiholozi, ljudi za marketing, dakle to je nešto, to je vrlo ozbiljan posao. Međutim, ja to do sada nisam video ni u tragovima nigde, kamoli da je to rađeno sistematski i rezultati su poražavajući po Srbe. Ja ću da vas posjetim samo da bi ilustrovao to na onaj čuveni slučaj kada je John Harf, čini mi se iz agencije Radir i Fin američke, došao u Beograd 90. godine i tražio od Miloševića $25 miliona da završi posao, sve što trebate vi na zapadu u Americi, mi ćemo to da uradimo. Milošević je rekao, ne pada mi na pamet, mi smo u pravu. Čovjek izašao napolje i rekao, blage veze, nema o čemu priča, je potpuno izgubljen u vremenu. I otišao je u Zagreb i to ponudio Tuđmanu. Tuđman je rekao, možemo ovoga trenutka da krenemo u posao. Do tog trenutka Franjo Tuđman je bio fašista, nacista, razbijač države za američke medije. Od tog trenutka je postao borac protiv Miloševićevog nacionalizma, fašizma i stvari su završile tako kako su završile. Ne bojim se da u Beogradu još uvek ljudi ne shvataju, daj Bože da ovi novi koji su došli na vlast shvate na koji način se vodi savremena politika i u kojim sinergijama. Ne bi bilo prvi, a verovatno ni posljednji put da se pitanje ratnih zločina stavlja u političku ravan. Pritom je takozvana međunarodna zajednica u tome imala vodeću ulogu. Politička upotreba ili zloupotreba ratnih zločina, međutim, ne znači da se oni nisu dogodili i to nikome, pa ni moćnim zapadnim silama, ne daje moralno pravo da žmure nad nečim tako strašnim i grozomornim, kakva je makar samo i pomisao da su optužbe zaštićenog svedoka Srpskog tužilaštva za ratne zločine tačne. Ili možda neko smatra da srpska krv nije crvena i da srpska duša i rane manje bole.